Faatalofa atu le atunuu i le amataga o lenei foi vaiaso fou i le faaopoopoga o tala fou mai Samoa usi mai ai lau faafofoga. Ua tatala le nofoaga fou o le Kosena o lo o i Vailima mo i latou o e i ai aafiaga tumau i le mafaufau, lea sa i ai lona nofoaga muamua i Moamoa. O se fanua na foaina e le Malo i lalo o se talosaga a lenei Faalapotopotoga Fesoasoani mo i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua, na foaina ai se fanua ma le faamoemoe ina ia maua se seleni e fausiaina ai se fale e siitia atu i ai i latou ia o lo o nonofo i le nofoaga tuai i Moamoa, ina ia mautū vaega e moomia mo le tausiga o i latou. Na tali le Malo i Iapani mo latou fausia ai se fale fogafalelua ua faatotogaina uma i vaega e moomia mo i latou. I le tau aofai o le galuega e $170,975 Amerika, e tusa lea ma le $454,000 Samoa. O le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Afioga Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, na ia faia le saunoaga autu e fai ma sui o le Malo e faafetaia ai le fesoasoani a le Malo Iapani e tauala mai lea i lona amepasa i Samoa, le Susuga ia Santa Keisuke, i lalo o fesoasoani masani a le Malo Iapani i poloketi mo atunuu o le Pasefika e aofia ai ma Samoa, lea o lo o faatupe mai ai ma lea fesoasoani e taua tele mo i latou nei e manaomia le fesoasoani i le mafaufau i lo tatou atunuu i Samoa. O fesoasoani nei a le Malo Iapani na amata faavae mai i le 1991, e agai tele i vaega tau i aoaoga, soifua maloloina, auaunaga lautele mo le tamaoaiga, ma poloketi tau le siosiomaga ma le puipuiga. Ua toe faasalalauina faalauaitele foi e le Afioga i le Peresetene o le Laulau-a-Fono a le Komiti o le Kolisi Maualuga Sagato Iosefo, le Tofa Aumua Ming Lang Wai, se faatoesega e fai ma sui o le laumua i le faaletonu foi lea ua toe tulai mai, e le i leva atu le isi faaletonu i le tausaga lava lenei e tasi. Ae i le taimi lava e tasi ua faamaonia mai le faamavae o le Afioga i le Alii Pule, sa ia tauaveina le taitaiga o le aiga faiaoga, ae aliae mai ai faaletonu nei i le ala i fanau aoga le taupulea ma o latou faatupuina vevesi nei, ua tauvalea uma ai le loaloa o isi alo ma tama fanau o le aoga, ae faapena foi i le vasega o faiaoga. Na faalauiloa faalauaitele e Aumua, ua maea ona toe iloilo ma fetuunai e le Komiti le Tusi Tulafono mo Amioga o le Laumua o le Kolisi, talu ona maea le isi foi vevesi muamua na tulai mai i le taimi o suega siampini o le taaloga lakapi i le tausaga lenei ma le Kolisi o Amoa. Ua faaseane le susuga ia Brother Gavin e tauaveina le tofiga faapuleaoga seia maea tofia se tasi e na te tauaveina. Ua faamaonia mai i tala fou e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo i le 3 tausaga talu ai na tula'i mai ai ni tuuaiga lea faatoa faaulu i le tausaga lenei e faasaga i le susuga i le faiaoga ulu o le Manu Samoa 15 Mase Mahonri Shrocker. Faailoa e Auapaau, o le tagi na faaulu, o lo o aafia ai ni tamaitai se toalua e i ai o latou sootaga faaleaiga ma le susuga ia Mase Mahonri, a o tuuaiga tau i uiga matagā na faatino i tamaitai ia e toalua. O tuutuuga masani o le Tulafono, ua taofia uma ai o pepa malaga ma le tusi folau a le susuga ia Mase, ma saini faalua i le vaiaso i le Ofisa o Leoleo, e talia ai le aso e amata suesue ai lana mataupu. Ua uma nei le sa'i o nisi o le atunuu i le lē lava lea o vailaau ma fualaau i le fale talavai o le Maota Gasegase i Ulumotootua, a o lea foi ua faamaonia mai e le Faauluuluga o le Soifua Maloloina ia Aiono Doctor Alec Ekeroma, e $130,000 le tau aofa'i o vailaau ma fualaau ia ua maea o latou aso faatulagaina ae ua lē faaaogaina pe faatauina po ua expire. Na saunoa ai Aiono, o le a taumafai e faaitiitia le soona aumai o vailaau ma fualaau ae faamaumau ai le seleni ae ua lē faatau e le atunuu. ma ua maitaua foi ua faale faatau fualaau ma vailaau le atunuu, ae ua tele ina agai i fale talavai tumaoti. Ae i le taimi lava e tasi i le vaiaso na tea nei, ua tatala aloaia ai se tasi o ana taavale fealuai solo i le atunuu, o se van fou e uunaia le tui puipui e faasolo i le atunuu e le gata Upolu ae faapena foi le motu tele i Salafai. O se fuafuaga taua tele i le finagalo o le Afioga i le Faauluuluga o le Soifua Maloloina, o le a faamāmā ai le avega i lo tatou atunuu i le tauanau lea e agai mai i le maota gasegase mo tui puipui o fanau, ae o le a o atu lava i tua le Matagaluega ina ia mautinoa ia mafai ona malupuipuia le tele o le pasene o lo tatou atunuu, aemaise i fanau mai le tele o faamai pepesi o lo o agai mai pea i lea vaitau ma ia taimi mai i le tele o atunuu tetele o le lalolagi. O tala fou ia mai Samoa, manuia le amataga o lenei vaiaso, faasoifua ia.